Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay grupo Surimana nisqata imarayku paykuna wichachimunku askha mosoq videos, chaymanta uchhikitaman uchhika wichachimusani uj takiyninta. Chantapis chajrurispa waj takiy runaspa mosoq videosninwan wicharichimusani kanalman. Jinallatataj ñawiripusaykichis uj yachayta paykunajpata kayta rini kay raphi google.com nisqapi. Kunan parlarisaj Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Surimana porque ellos han subido muchos vídeos a su canal, de las cuales voy subiendo poco a poco, intercalando, como ya saben, con los vídeos nuevos de los demás artistas. Así también se los voy a leer un poco de su biografía, porque ya anteriormente hemos leído y voy a leerle un poco para que ustedes se enteren quiénes son o quiénes son ellas, ¿no? Dice, Surimana nació en la ciudad de Cochabamba el 8 de diciembre de 1994 con el afán de encontrar nuevos valores que se conviertan en el aporte de la cultura boliviana, cuya base es el folclore, sobresaliendo desde un principio de calidad interpretativa, no solo en la entonación de voces, sino también en la ejecución de instrumentos, ¿no? Sería. Bueno, ahora nos vamos a ir al vídeo, y lo que ustedes sepan o lo que quieran comentar con respecto a Surimana, pues comenten en la caja de comentarios. El título del vídeo es Grupo Femenino Surimana, Puñal Envenenado. Surimana quiere decir en el idioma aymara rocío del mañana. Y puñal envenenado sería Miyuan Kasan Yuki. Eso es lo que vamos a escuchar y ver, y como siempre lo que yo sienta, entienda con respecto a la canción, les voy a transmitir. Así ustedes también todo lo que ustedes sientan, entiendan con respecto a la canción o con respecto al grupo, si saben algo, comenten en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis qhawarispa uyarispa kay takiy runasta sumaq chaskista apachimuaychis, chayman hina runapis pichus tinkonqa kay videowan yachanqanku pichus kay grupo Surimana. Kunan qhawarina, qallarina niyman, qallarina qhaway. Alegría, esas palmitas en las casas, que suenen, ¿sí? Dice Grupo Femenino Surimana, Puñal Envenenado, a ver quién canta, no dicen quién canta, bueno, ahora sí seguimos. Con puñal envenenado, atravesaste mi pecho, hondas huellas has dejado en mi corazón, deshecho de amor. Hondas huellas has dejado en mi corazón, deshecho de amor. Al cielo pido la muerte y él no me la quiere dar. Me parece que este cielo se goza y se goza de verme llorar. Me parece que hasta el cielo se goza y se goza de verme. A mí lo que me gusta de los grupos femeninos así folclóricos es que van luchando en contra marea, les puedo decir, porque como anteriormente les había comentado que las mujeres no estaban bien vistas tocando instrumentos así folclóricos, ni tampoco quena, ni zampaña, ni charango. Pero como siempre las mujeres tratamos de interponernos a nuestros gustos, a lo que queremos hacer, y es muy importante ejemplo de mujeres para aquellas nuevas artistas que quieran hacer folclore, ¿no? Como ya hemos visto el grupo Guaritas de Bolivia, un grupo muy de puro niñas, ¿no? De adolescentes, y ahora que están incursionando en el folclore boliviano. Aparte de eso, también yo valoro a estas mujeres porque son algunas de ellas madres, ¿no? Son ya pilares de familia, en la cual intercambiar esa vida con el folclore es un poco duro. Todo eso yo valoro de todas las mujeres que hacen folclore. Aparte de eso, las voces y el coro y Y todo lo que ellos hacen, imagínense tantos años de trayecto, hace muy buena referencia para el folclore boliviano. Aparte de eso, la canción se trata pues del amor, como siempre, ¿no? Un puñal envenenado. Ay, es como una traición, ¿no? Lamentablemente no sé qué es lo que nos pasa, pero en el amor siempre existe la traición. Ustedes saben perfectamente lo que yo pienso con respecto al amor y entonces yo creo que más bien que ustedes tendrían que comentar, porque yo no puedo ser repetitiva a decir lo mismo, porque yo mi convicción, mis ideas las tengo claras y no puedo constantemente decir lo mismo, ¿no? Así es que comenten ustedes. Lo único es que sí, me gusta la canción, está muy bonita, eso es lo que puedo decir. Qankuna llaqta masi qhawarisankichis imaynatachus kay warmis takimunku sumaqta llank'arinku kay takiwan unayña llank'anku. Chayman hina nuqa ancha aylli niyman paykunarayku imaynatachus paykuna llank'anku kay takiwan ñawpaqman rinku. Sipas warmis wakinkunataq kasan sapa sipas sapas sipas warmi wakinkunataq sawarakankuña wawasniyuqña kanku. Chayman hina hinallatapuni llank'anku kay takiwan, llank'anku llawarayllunninkupi wawasninkuwan chanta kay takiwan llank'anku ancha sumaq warmis kay folclorenchista apasanku ñawpaqman. Chantapis nillaymanta imaynatachus paykuna takinku sumaq coropi, sumaq chay imaraykuchus paykuna llank'asqanku unayña ñawpata mamunaqchu kanku runa masinchis kay runa qharis mamunaqchu kanku llank'anankuta kay instrumentoswan ni ch'aqwaku ni guitarra ni kunantapis munaqchu kanku imarayku qharillapaq niq kanku mana paykuna atiyninwan atipanku kunan sumaq llank'anku chay cosa pacha. Chantapis takiy munakuymanta wasancharpawanki nin chay hina kulli tumisqawan chay hina kulli miyusqawan ninman kulli miyusqawan chay hinata sat'iriwanki sunquyman nin chay hina wasancharpaytawan wak warmiwan wak qhariwan kanku runa ancha millay kunan uyarinallapuni. Dime, dime si me quieres o si voluntad me tienes, donde caben voluntades, el amor también ya puede caber, donde caben voluntades, el amor también ya puede caber. Eso más. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. Donde caben voluntades, el amor también ya puede caber. Se va la segunda. ¿Por qué dice la segunda? Porque es una cueca, por eso es, la cueca tiene dos rondas, por eso se va la segunda. Qankuna yachankichis llaqta masi kay taki watijmanta chayqa cuequita, kunan uyarillasuntaj watijmanta, imaynatachus takiranqanku chayta. Eso. Esa cuequita, qué bonito. Esa cuequita. Surimana. Con puñal envenenado atravesaste mi pecho, hondas huellas has dejado en mi corazón deshecho de amor. Hondas huellas has dejado en mi corazón deshecho de amor. Al cielo pido la muerte y él no me la quiere dar. Me parece que hasta el cielo se goza y se goza de verme llorar. Me parece que hasta el cielo se goza y se goza de verme llorar. Dime, dime si me quieres o si voluntad me tienes, donde caben voluntades, el amor también ya puede caber. Donde caben voluntades, el amor también ya puede caber. Ay, la, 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 la. Bueno, como hemos visto, el grupo Surimana es un grupo bien versátil, ahí todos los integrantes haciendo coro, cantan, tocan, pues, es, vamos, el El último vídeo que hemos visto de ellas ha sido Cholita Fiestera, en la cual era un salai muy alegre, muy todo. Para que ustedes también busquen en el canal, está el vídeo también. Así también vamos a seguir disfrutando más adelante de sus canciones y seguimos apoyando también a este grupo. No sé ustedes qué piensan de la canción, comenten en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamas kay qhawarikunchis kay sipas warmista sumaq takirinku, tocarinku, ch'aqwakuta, guitarra, bombo, batería, tukuy imata phukurinku paykuna zampoñas, quenas, tukuy imata. Chantapis yachankichis paykuna ñawpaqman kay takiyninwan thaskirisanku, chantapis niykichis qankuna imatachus yachankichis paykunamanta, chaskita hina apachimuwaychis ñawirinaypaq, tukuy ñawirinankupaq. Paykunaqa ñawpaqta qhawarirqanchis paykunamanta kay taki Cholita Fiestera nispa, chay sumaq salay karirqa chaypis cosa pacha. Kunan uyarina imapichus tukukunqa. El amor también ya puede caber. También mencionar que había artistas varones como en la última parte hemos visto, ¿no? Yo creo que imagínense todo el tiempo soplar ellas, pues cansa y tiene que haber unas personas que empiecen a ayudar también, porque si no, uf, sería difícil. También, ¿qué puedo decir? Pues no, como siempre voy a dejar el link del canal de Surimana para que ustedes vayan a su canal a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a este grupo como estamos apoyando a los demás grupos que hemos visto en este canal. Y no se olviden de pedir sus canciones preferidas, de sus artistas preferidos, para seguir apoyando a los artistas. Qankunapi llaqtamasis kay uyarikunchis kay takiyta, sumaq takiy. Chantapis nini kay link saqesaq canal ninkumanta qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy redes sociales niykichisman dar like tukuy ima, chay cosa pacha kanqa. Chayman hinata ama qunqaychikchu ima takiytachus uyariy qhawariy munankichis, mañamuychis noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kay kamalla kachun allin pachi llaqtamasis.